Мен 188 бөбекжай балабақшасын күлдер тобындағы өмірбай аярудың анасы боламын. Бүгінгі ас мәзірі бойынша тағамдардың дәмін көруге келдім. Бірінші бізге үй кеспесінен тауық сорпасы болады. Дәмді екен. Екінші бізде қара құмық бұқтырылған тауық етімен және көкөністермен дәмдеуіштермен. Үшінші бізде қызанақ пиязбен бірге салат. Және кептірілген жемістерден С дәруменімен біздің компотымыз. Бүгінгі біздің аспаз апайымызға көптен көп рахмет айтамын. Өте дәмді болыпты. Watch me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with a dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. Қасымызда үй кеспесі тауық сорпасымен және де қара нанымыз. Балалар, ас болсын. Қарағымық бұқтырылған тауық еті көкес демдеуішімен, қызанақ салаты пиязбен, кептілге жем сусыны сыдарыменімен. Балалар, ас болсын!